chini CPM Congress BJP khaina nangkhe oro santi wngnai. Keno santi o elakani jara chini CPM Congress BJP khaina nangkhe oro santi wngnai. Keno santi wngnai sanani tongo takhurok. Na khe IPFT sorkar phainai chini o damani o dami tanjana hinwi sani. Ang tini sana muchungo, jodi 2018 Bidhan Sabha nirbachono o IPFT BJP sorkar phaiya, wngwi tongkhe, tini ano o 8 masa badoni boro, kono IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tini moto yakra IPFT joni kena thana khulai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tini moto yakra IPFT joni kena thana khulai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tini swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Tini swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live! Long live! Belaino hambai. Tini 22 tarik June 2025, Roibar ni sal. Belaino khakchango. Tini hati matha, totha mayung bokrok hati bar. O jaga chini party IPFT ni wngwi kaisa tini joining eba tini prochar soba. O sobago chwng tini joining mankha, 31 poribar ni 89 voter chini bibinno dal bidal yakarwi, party yakarwi chini IPFT da borokbo join khlai phaikha. Aboni bagwi chwng borokno khabai khubai lamsogo. Chini loge tongo chini party ni division ni president, borom gwnang Charan Basi Tripura, ebong chini advisory committee ni chairman, borom gwnang Uttom Kumar Tripura, ebong IWFT ni, ebong o elaka ni chini tinta ponchayat, nini Koilangsing, Rotonogor, ebong nini Dolopoti BC ni jara chini tangphang twiphang, bongni chaitokmung baino tini 31 poribar ni 89 voter chini dolo samil wngkha, chwng borokno khabai khumbai lamsogo, ebong division ni wngwi chwng borokno hambai yapharo, chini protek bar chini dolo takbo joining ni bagwi choli tongo, chaitogwi tongo. Miyabo chini Ramnagar Kalajari joining wngkha, tini hati matha wngkha. Aboni bagwi bwskango bo chini joining tongo. Hingkhe Raima Valley o chwng bwskango je phan wngwi bwsanani bagwi haino hai 2018 o je babe chwng tini oro ekok babe tini IPFT joy lab wngmani hai khe bwskango chini target ADC ebong chini Bidhan Sabha chwng target khlaino samung khlai tongo. Aboni bagwi joto o elakani chini takhuk bukhukrok bo party, bo dol, mane kubuini samung tang, dophani samung tang, obo prokrito tini elaka basi bichar khai tongo, sadharon jonogon bichar khai tongo, oboni bagwi chini dolo samil wngwi tongo twrwk twrwk. Oboni bagwi bwskang chwng taibo shoktisali wngnai hinwi kha khagwi, chini tini o program no chwng borokno jara phainai, chini phai kwtalrokno hambai kha kaham yapharwi, chwng tini borok lamsokha. Jotono hambai, thank you. O elakani jara chini CPM Congress BJP khaina nangkhe oro santi wngnai. Keno santi wngnai sanani tongo takhurok. Na khe IPFT sorkar phainai chini o damani o dami tanjana hinwi sani. Ang tini sana muchungo, jodi 2018 Bidhan Sabha nirbachono o IPFT BJP sorkar phaiya, wngwi tongkhe, tini ano o 8 masa badoni boro, kono IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tini moto yakra IPFT joni kena thana khulai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tini moto yakra IPFT joni kena thana khulai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tini swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Tini swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live! Long live! Belaino hambai. Tini 22 tarik June 2025, Roibar ni sal. Belaino khakchango. Tini hati matha, totha mayung bokrok hati bar. O jaga chini party IPFT ni wngwi kaisa tini joining eba tini prochar soba. O sobago chwng tini joining mankha, 31 poribar ni 89 voter chini bibinno dal bidal yakarwi, party yakarwi chini IPFT da borogo join khlai phaikha. Aboni bagwi chwng borokno khabai khubai lamsogo. Chini loge tongo chini party ni division ni president, borom gwnang Arunbasi Tripura, ebong chini advisory committee ni chairman, borom gwnang Uttom Kumar Tripura, ebong IWFT ni, ebong o elaka ni chini tinta ponchayat, nini Koilangsing, Rotonogor, ebong nini Dolopoti BC ni jara chini tangphang twiphang, bongni chaitokmung baino tini 31 poribar ni 89 voter chini dolo samil wngkha, chwng borokno khabai khumbai lamsogo, ebong division ni wngwi chwng borokno hambai yapharo. Chini protek bar chini dolo takbo joining ni bagwi choli tongo, chaitogwi tongo. Miyabo chini Ramnagar Kalajari joining wngkha, tini Hatimatha wngkha. Aboni bagwi bwskango bo chini joining tongo. Hingkhe Raima Valley o chwng bwskango je phan wngwi bwsanani bagwi haino hai 2018 o je babe chwng tini oro ekok babe tini IPFT joy lab wngmani hai khe bwskango chini target ADC ebong chini Bidhan Sabha chwng target khlaino samung khlai tongo. Aboni bagwi joto o elakani chini takhuk bukhukrok bo party, bo dol, mane kubuini samung tang, dophani samung tang, obo prokrito chini elaka basi bichar khai tongo, sadharon jonogon bichar khai tongo, oboni bagwi chini dolo samil wngwi tongo twrwk twrwk. Oboni bagwi bwskang chwng taibo shoktisali wngnai hinwi kha khawi, chini tini o program no chwng borokno jara phainai, chini phai kwtalrokno hambai kha kaham yapharwi, chwng tini borok lamsokha. Jotono hambai, thank you. O elakani jara chini CPM Congress BJP khaina.